Вӑрҫӑ пӗтнӗ, ҫуркунне, ҫутҫанталӑк ырӑ, укӑлча хапхи умне шӑтнӑ ешӗл тырӑ. Симӗс тулӑ ҫил ҫинче калчине турарӗ, тухрӗ ҫав уй хапхинчен ачапа хӗрарӑм. Хирте ларчӗҫ кун каҫа ачапа асламӑш. Пӗчӗк ывӑл калаҫать, чунне лӑплантармӑш. Ма килмест-ха вӑрҫӑран, халӗ те аттеҫӗм. Аякран килет, ҫуран, ҫитӗ-ха, пепкеҫӗм. Кӗтрӗҫ талӑк, иккӗ те, ӗнтӗ уйӑх кӗтрӗҫ, салтака кӗте-кӗте аптраса та ҫитрӗҫ. Ешӗл тулӑ хумханса тайӑлчӗ вӑш та вӑш. Ларчӗҫ вӑхӑта манса ачапа асламӑш. Салтаксем тӑван ялне таврӑнчӗҫ пӗрерӗн. Асаннемӗр ывӑлне кӗтсе илеймерӗ. Ача ывӑнчӗ куран чӑтаймарӗ урӑх. Асанне, мӗскершӗн сан ҫӳҫ-пуҫу шап-шурӑ? Аслаҫу пуҫне хурсан вӑрҫӑра Мускавшӑн кайрӗҫ тӑнласем шурса, хурлӑх ҫитрӗ маншӑн. Аҫу халӑх вӑрҫине кайрӗ, килеймерӗ, манӑн ватӑ пуҫ ҫине шурӑ юр тиерӗ. Ӳсрӗ тулӑ яштака, чӗрене йӑпатмӑш, кӗтрӗҫ, Кӗтрӗҫ салтака ачапа асламӑш.